Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Питӗрте халӑхсем хушшинчи экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта хутшӑнакан Чӑваш Ен делегацине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пырать. Кӑҫал Чӑваш Республикинче 320 лагерьте 30 пин ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем кану вырӑнӗсен хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Раҫҫейри финанс ыйтӑвӗсене ҫутатакан журналистсен «Тенкӗ хутлӑхӗ» конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене Шупашкарта чысларӗҫ. Чӑваш Енри калем ӑстисем пӗрремӗш хут хутшӑнсах малтисен йышне кӗнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗ пиллӗкмӗшӗсенче Питӗр хулинче Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ иртет. Унта 5000 ытла ҫын хутшӑнать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан ӗҫ ушкӑнӗ те паян Питӗрте. Форумра тӗрлӗ регионпа тата пӗрлешӳсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантармалли килӗшӳсем алӑ пусаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев малтанласа Т-плюс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Андрей Вагнерпа тӗл пулчӗ. Ӑшӑ тытӑмӗн системине аталантарнӑ, энергие шута илнӗ чухне ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те килӗшӳ тунӑ чухне. Документа алӑ пусса ҫирӗплетни Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ӑшӑ тытӑмне ҫӗнӗлле ӗҫлеттерме май памалла. Т-плюс предприятипе эпир хамӑр Чӑваш Республикинче ҫынсене ӑшӑпа тивӗҫтерес ӗҫпе кӑна мар, тата ытти социаллӑ проектсемпе те ӗҫлеме палӑртса хутӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, ҫак ӑшӑпа ҫынсене тивӗҫтересси те питӗ малти ҫӳлти шайри ыйтусенчен пӗри. Мӗншӗн тесессӗн, паянхи кун куратпӑр ӗнтӗ, Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та пысӑк ТЭЦсем пурри вӑл паллӑ ӗнтӗ. Ҫак ТЭЦсем паянхи кун нумай халӑха ӑшӑпа тивӗҫтерни те паллӑ ӗнтӗ. Анчах та пӑрӑхӗсем, ҫак ӑшӑна ҫынсем патне ҫитерекен пӑрӑхӗсем питӗ хавшанӑ. Вӗсене паян йӗркелес ӗҫ питӗ хаклӑ тӑрать. Пӗрлешӳ ҫак ӗҫсене туса ирттерме 17 миллиард тенкӗ ытла инвестици хывма палӑртать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ «Биопланета» компанипе килӗшӳ турӗ. Паян экологи тӗлӗшӗнчен таса хутаҫсем кӑлараҫҫӗ-ха. Анчах хӑйне хӑй ҫӗрекен пластик тума пуҫламан. «Биопланета» пӗрлешӳ ку енӗпе ӗҫлекен ҫӗршыври пӗрремӗш пӗрлешӗве Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче хута яма палӑртать. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкар территорийӗнче ҫакӑн пек завода хута ярасшӑн. Кӑҫалтанах ҫак ӗҫе пуҫласшӑн ӗнтӗ. Ҫак технологисене пурнӑҫа кӗртсессӗн, паллах, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак производство кӑна мар, тата унсӑр пуҫне тата самаях ытти производствӑсем ӗҫлеме пултарӗҫ. Ҫак ӗнтӗ, паллах, пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен усламҫӑсене самаях майсем хушса парӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе те паянхи Химпромра ӗҫлекен пуҫлӑхсемпе пӗрле пурнӑҫа кӗртме пуҫлӑпӑр. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннисем ҫеҫ мар, ҫамрӑксене ҫитӗнӳ тума май паракан килӗшӳсем те пулчӗҫ. Раҫҫей – пуҫарусен ҫӗршывӗ, услампа ӗҫлемен пӗрлешӳпе кирлӗ хутсем хатӗрлени яш-кӗрӗме малалла аталанма май памалла. Вӗсем нумай мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енри студентсемпе шкул ачисем «Про стажировка», «Эпӗ профессионал», «Манӑн пӗрремӗш услам» конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнса палӑраҫҫӗ. 2018 ҫултан республикӑри 67 пин ытла ҫамрӑк Раҫҫей пуҫарусен ҫӗршывӗ платформа ҫинче иртекен тупӑшусене хутшӑннӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗшӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Калаҫса татӑлнӑ тӑрӑх, малашне ку енпе проектсем хатӗрлессипе ҫул-йӗр картти тӑвӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей пуҫарусен ҫӗршывӗ услампа ӗҫлемен пӗрлешӗвӗн тӗп директорне Алексей Комиссарова Сӑр чиккисене тӑвакансене халалласа кӑларнӑ кӗнекесем те парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Раҫҫейри финанс ыйтӑвӗсене ҫутатакан журналистсен «Тенкӗ хутлӑхӗ» конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене Шупашкарта чысларӗҫ. Кӑҫалхи финалта Чӑваш Енри калем ӑстисем те палӑрнӑ. Финанс журналистикин «Тенкӗ хутлӑхӗ» «Рублевая зона» конкурс финалисчӗсем правительство ҫуртӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Республикинчи виҫӗ журналист. «Советская Чувашия» хаҫат тӗп редакторӗ Владимир Васильев, ҫак кӑларӑмӑн корреспонденчӗ Людмила Арзамасова тата «Правда ПФО» интернет-хаҫат тишкерӳҫи Андрей Иванов. Аса илтеретпӗр, финанс журналистикин «Тенкӗ хутлӑхӗ» регион конкурсне 2014 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унччен вӑл Мускав, Сочи, Хусан, Калининград, Чулхула, Воронеж, Екатеринбург, Красноярск хулисенче иртнӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 204 пин ытла гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан пиллӗк тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент ытларах. Елчӗксен ҫурхисене хальхинче 15 пин ытла гектар ҫинче пухса илмелле пулать. Канашсен те лаптӑк пысӑк, 14 пин ытла гектар. Хӗрлӗ Чутайра тата Шӑмӑршӑра уй-хир карапӗсене кӑҫал 3 пин ытларах гектар ҫинче ҫеҫ курма пулӗ. Ҫӗрулми лаптӑкне те кӑҫал республикӑра пысӑклатнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пулса ҫитсен 4623 гектар ҫинче пухса илмелле. Пӗлтӗрхи кӑтартуран лаптӑк 20 процент ытларах. Пӑрачкавсем, Каҫалсем, Патӑрьелсем ҫӗрулмие пысӑк лаптӑк ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Тӑвай районӗнче ӑна пӗр гектар та лартман. Йӗпреҫсен, Хӗрлӗ Чутайсен, Шӑмӑршӑсен лаптӑкӗсем вунӑ гектара та ҫитмеҫҫӗ. Паян хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫум курӑкран тасатаҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 65 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 9% ытларах. Комсомольскинчи тата Шӑмӑршӑри хуҫалӑхсем ку ӗҫе пуҫӑнман-ха. Ака вӗҫленнӗ-вӗҫленмен ҫӗр ӗҫченӗ нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулма пуҫларӗ. Хальлӗхе Елчӗк, Элӗк, Патӑрьел, Канаш, Шупашкар районӗсенче 900 ытла гектара тирпейленӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче Чӑваш Енре те Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи суйлавӗ иртрӗ. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсене халӗ ҫӗршыв шайӗнчех ҫирӗплетнӗ. Вӗсемпе Татьяна Раевская паллаштарать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавне хутшӑнма хальхинче Чӑваш Енрен 220 кандидат кӑмӑл пуррине палӑртрӗ. Малтанхи сасӑлава паллӑ политиксем те, ҫамрӑксем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем пирвайхи сасӑлавра чи хастар регионсен йышне кӗнӗ. Чӑваш Енре кашни пиллӗкмӗш ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 180 пин суйлавҫӑ онлайн мелӗпе иртнӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Пирӗн Чӑваш Республикишӗн ку питӗ пысӑк пулӑм. Эпир суйлапӑр Государственный Думӑна депутатсене тата Чӑваш патшалӑх Канашне суйлапӑр депутатсем. Ҫавӑнпа та пирӗн те нумай ҫын хутшӑнчӗ ҫак суйлава. И питӗ пысӑк конкуренци те пирӗн те. Малтанхи сасӑлав тӗллевӗ – ҫынсен шухӑшне пӗлесси. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗ ахальтен мар халӑх партийӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем ырланӑ кандидатсем ҫеҫ тӗп суйлава хутшӑнма пултарӗҫ. Ҫапла Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин депутачӗсене Николай Маловпа Леонид Черкесова халӑх шаннине палӑртса пачӗ. Вӗсем парти списокӗнче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ йышне лекнӗ. Чи пысӑк сасӑ пухакан вара Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова. Уншӑн 128 пин ытла ҫын хӑй сассине панӑ. Ҫапла малтанхи сасӑлава хутшӑнакансенчен 70 проценчӗ кӗркунне иртекен суйлавра унӑн кандидатне курасшӑн. Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавӗнчи пӗр мандатлӑ округри кандидатсенчен Шупашкар тӑрӑхӗнчен Чӑваш Республикин Правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева мала тухнӑ. Канаш округӗнче Леонид Пронина ҫитекенни пулман. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе тӗплӗнрех ПГ пӑнчӑ ер пӑнчӑ ру сайтра паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫуллахи канмалли кунсене ачасем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пӗрисем аслашшӗ-асламӑшӗ патне васкаҫҫӗ пулсассӑн, теприсем вара ҫуллахи лагерьте канма кӑмӑллаҫҫӗ. Республикӑри 15 лагерь ача-пӑчана хӑй ытамне йышӑнчӗ. Пӗрремӗш смена пуҫланчӗ. Ҫак уява вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе «Звездочка» лагере ҫитсе курчӗ, ачасемпе тата вожатыйсемпе хутшӑнчӗ. Кӑҫал «Звездочка» лагерӗн пӗр корпусне юсанӑ. Ҫитес ҫулсенче республикӑри чылай лагере ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Алла Салаева тӗплӗн туса ҫитереймен ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме хушрӗ. Пуласлӑхра республикӑри лагерьсене тӗрлӗ профильлӗ мелпе ӗҫлеме майсем тупасшӑн. Ачасене патриотла воспитани парасси, ҫар ӗҫне вӗрентесси, спортпа туслаштарасси. «Звездочка» лагерьте шӑпах ҫакна тимлӗх уйӑрӗҫ. Кунта ҫамрӑксем валли вӗрентӳ центрӗ туса хурасшӑн. Ҫакӑн пек улшӑну лагере ҫӗнӗлле ӗҫлеме май парӗ. Вӑл ачасене ҫулталӑкӗпех йышӑнма пултарӗ. Эпӗ Чернова Маша. Эпӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче филологи факультетӗнче вӗреннипе кунта практика тухатӑп. Кунта эпир ачасене пӑхатпӑр, вӗсене вӑйӑсем выляттаратпӑр. Мана кунта питӗ килӗшет. Паллах, ачасемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлах ӗҫ мар вӑл, анчах та эпир тӑрӑшатпӑр. Ку маншӑн пӗрремӗш опыт. Кӑҫал пӗтӗмӗшле 320 организацире 30 пин ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Лагерьти кану хӑрушсӑр ирттӗр тесен кашнийӗ ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивӗҫ. Ҫакна прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хаваслӑ сасӑ-кулӑ Канаш ҫывӑхӗнчи космонавт лагерьте самантлӑха та татӑлмасть. Пӗлтӗр ачасем коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула хӑнӑхнӑ лапамсене пуҫтарӑнаймарӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсем кану утравӗнче пурнӑҫшӑн самай тунсӑхлама ӗлкӗрнӗ. Лагерьте кӗтнӗ хӑнасене чылай ҫӗнӗлӗхпе савӑнтарнӑ. Кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерсе пурӑнмалли корпуссене хӑтлӑлатнӑ. Пӗрремӗш сменӑра сакӑр отряд ӗҫлет. Ҫанталӑк ытти чухнехинчен сивӗрех тӑни ачасен кӑмӑлне пӗрре те пӑсмасть. Канма мана кунта. питӗ хытӑ килӗшет, мӗншӗн тесен кунта хӑвӑн валли туссем тупма пултаратӑн, вожатӑсем питӗ лайӑх. Эпӗ кунта пӗрремӗш хут килместӗм, эпӗ кунта пиллӗкмӗш хут. Пирӗн корпуссенче ӑшӑрах, пирӗн батарейӑсем яраҫҫӗ. Батарейӑсем ҫулла та питӗ ӑшӑ, ҫавӑнпа эпир шӑнма пултараймастпӑр. Кану организацийӗсем кӑҫал хушма санитари йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Лагерьсенчи вырӑнсене 75% таран кӑна тултарма юрать. Унта тӑрӑшакансем пурте ятарлӑ анализ панӑ. Ҫавӑн пекех смена вӑхӑтӗнче ашшӗ-амӑшӗсен кунӗ те пулмӗ. Ҫак тата ытти хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑннине Чӑваш Республикин прокуратура ӗҫченӗсем лагере ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем кану центрӗн территорине, апатлану вырӑнне, пурӑнмалли корпуссене пӑхса тухрӗҫ, гигиенӑна пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Пӗчӗк пӑтӑрмахсем пур ӗнтӗ. Вот ачасен вылямалли спортивный площадкӑра песок сахал, ӳксен аманма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакна ҫак пӑтӑрмаха ӑна пӗтерес пулать. Эпир ӗҫлекенсен докуменчӗсемпе те паллашрӑмӑр. Мӗн кирлисем веҫех пур тесе каламалла. Ну, хӑшӗ-пӗрисен кирлӗ документсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Канаш прокуратурин ҫакна пӑхса тухас пулать тепре. Чӑваш Республикин прокуратури малашне те кану лагерӗсене тӗрӗслесех тӑрӗ. Тупнӑ ҫитменлӗхсене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ, мӗншӗн тесен ача-пӑча лагерӗнчи вӑхӑт хӑрушсӑр пулсан ҫеҫ савӑнӑҫлӑ та асра юлмалла иртет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн чӑн-чӑн хӳтӗлевҫи пулса ӳсчӗр тесен вӗсен пӗчӗкренех куҫ умӗнче тивӗҫлӗ тӗслӗх пулмалла. Ҫапла шутлаҫҫӗ суд йышӑнӑвне пурнӑҫа кӗртекен хӗсметре тӑракансем. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки шкул ачисене каласа пачӗҫ, шӑпӑрлансем валли ӑмӑртусем йӗркелерӗҫ. Ятарлӑ отряд ӗҫченӗсем ача-пӑчана паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа илӗртеҫҫӗ. Кирек мӗнле йывӑр лару-тӑру сиксе тухсан та вӗсен хӑвӑрт тӗрӗс йышӑну туса инкеке лекнисене ҫӑлма, йӗрке пӑсакансене тытса чарма пӗлмелле. Ҫак службӑра тӑрӑшакансен ачисем те хастар. Халех ҫар техникипе паллашма ӑнтӑлаҫҫӗ. Тӑхлан пуля лекесрен сыхлакан «Выстрел» автомобиле ларса тата ытти техникӑпа киленме пултарнӑшӑн питӗ савӑннине пытармаҫҫӗ. Конкурссем пур, шифровальщик, унта на логику тесе калас пулать конкурс вӑл. Кайран перетягивание каната пур унта конкурс. Тата ытти физический конкурссем иртеҫҫӗ. Тата ачасене оружи кӑтартаҫҫӗ, спецназ кӑтартать. Ачасем валли аслисем тӗрлӗ конкурс йӗркеленӗ. Вӗсен шутӗнче канат туртасси, пӑшал салатса пуҫтарасси тата ытти те. Тӳресем ӑмӑртакан кашни ушкӑна тимлӗн сӑнаса хакларӗҫ. Эпир пӑхатпӑр, мӗнле формӑпа, команда мӗнле туслӑхлӑ, вӗсен пултарулӑхне хаклатпӑр. Мы к победе напролом все места мы заберем! Саккуна пурнӑҫлакан ҫамрӑк хуралҫӑ конкурсра республикӑри иккӗмӗш следстви изоляторӗ пӗрремӗш, улттӑмӗш юсанмалли колони иккӗмӗш, пӗрремӗш следстви изоляторӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен наци телекуравӗнчен перемен кӑларӑмӗ ҫулсерен тӗнче шайӗнче иртекен «Свет миру дети» конкурсра хутшӑнать. Вӑл хальхинче Ярославль хулинче иртнӗ. Кӑҫал та пирӗн ҫамрӑк ӗҫтешсем унтан пушӑ алӑпа килмен. День перемен кӑларӑмра ачасем ашшӗ-амӑшӗпе вырӑнпа улшӑнаҫҫӗ. Аслисем тӗпренчӗкӗсен ӗҫ-хӗлне пурнӑҫлаҫҫӗ, кӗҫӗннисем вара ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне кӳлӗнеҫҫӗ. Телекуравпа туслашас кӑмӑллӑ ҫамрӑксем ку проекта хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Кӑларӑма реалити-шоу жанрӗпе хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна куракансем питӗ кӑмӑлланине палӑртмалла. Тӳресем ку кӑларӑма тата кӑсӑклӑрах тӑвасшӑн тӗрлӗ сӗнӳ пачӗҫ. Тӗслӗхрен, пӗчӗк камерӑсемпе усӑ курса сӑнарсене тӗрлӗ енлӗ ӳкерсе программӑна пуянлатма пулать тата ытти те. Наци телекуравӗн «День перемен» проектне пур енчен хакласа иккӗмӗш вырӑна тухнӑ ятпа саламларӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.